Şapıldayıq. Soñra haytarma oynayıq. Keliñiz, haytarma oynayıq. Eñ müim noqta, bu, elbette, distsiplina noqtası. Ve biz bu üzerinde pek faal çalışamız. Ve, elbette, balağa sevgi aşlamaq nasıl aşlaymız? Elbette, oyun metodikası, oyun vastasınen ögretemiz ve inkişaf etemiz. Çoq sağ oluñız, biz pek quvandıq, bizim köyümizde böyle meraqlı yufaçıq balalarğa açılğan fidançıqqa. Biz azırmız kelmege, ögrenmege. Men torun beş yaşına, Adil torunçum. Soñra qısmet olsa, kiçkenesini de ketirerik, qısmet olsa, üç yaşını toldursa, onı da ketirerik, ana tilini ögrenmeye qısmet olsa. Torunlarımı ketirecemiz. Pek büyüknen büyük, nasıl deyim size, quvanamız açılğan böyle şey, bizim tatlı tilimizni ögrenmege balalarımıznen. Menim istedigim, bütün milletimiz ana tilinen qonuşsun, aşlamaya ana tiline. Anda barsañ, er kes laf ete, er qazahça. Ana tili qullanmayıq. Onıñ içün istedigim bar, balalardan başlap ana tilinen laf eteyik.